Phaj Mus Thawj Caub tau qhia hais tseg hais tias nyob ntiaj teb no nws muaj plaub hom niam txiv. Hom niam txiv thib ib yog hom niam txiv uas niam los dab txiv los dab, los yog txiv dab niam dab. Txiv dab niam dab no yuav txhais tau mus hais tias nyob li khub niam txiv txij nkawm ntawd nws nyiam txov lwm tus txoj sia, tsis hais tus kab tus ntsaum mus txog rau tus tib neeg, nyiam ua tub sab, nyiam ntxeev siab rau nws tus txij nkawm, nyiam hais lus dag, hais lus phem, hais lus tso ya, hais lus dev, haus dej haus cawv haus yeeb haus tshuaj quav yam uas muaj yees. Tus niam los ua, tus txiv los ua. Khub niam txiv ntawd ces thiaj li muab hu hais tias niam dab txiv dab los yog txiv dab niam dab. Hom niam txiv thib ob yog hom niam txiv uas txiv dab tab sis niam ntuj ceeb tsheej. Txiv dab niam ntuj ceeb tsheej ces txhais tau mus hais tias nyob li tus txiv nws yog hom neeg uas nyiam txov lwm tus txoj sia, tsis hais tus kab tus ntsaum mus txog rau tus tib neeg, nyiam ua tub sab, nyiam ntxeev siab rau nws tus txij nkawm, nyiam hais lus dag, hais lus phem, hais lus dev, hais lus tso ya, haus dej haus cawv haus yeeb haus tshuaj, quav yam uas muaj yees. Tus txiv ua tab sis tus niam tsis ua, tus niam nyob raws txoj kev ncaj ncees. Khub niam txiv no thiaj txhais tau mus hais tias txiv dab ho niam ntuj ceeb tsheej. Hom thib peb yog txiv ntuj ceeb tsheej ho niam dab. Hom niam txiv no yog tus txiv ua zoo tab sis tus niam ua phem, xws li tus niam nyiam txov lwm tus txoj sia, tsis hais tus kab tus ntsaum mus txog rau tus tib neeg, nyiam ua tub sab, nyiam ntxeev siab rau nws tus txij nkawm, hais lus dag, hais lus phem, hais lus dev, hais lus tso ya, nyiam haus dej haus cawv haus yeeb haus tshuaj quav yam uas muaj yees. Tus txiv ua zoo tab sis tus niam ua phem. Hom niam txiv no thiaj li hu hais tias txiv ntuj ceeb tsheej ho niam dab. Hom niam txiv thib plaub yog txiv ntuj ceeb tsheej, niam ntuj ceeb tsheej. Hom niam txiv no yog txiv los ua zoo, niam los ua zoo, ob leeg puav leej ua zoo. Ob leeg puav leej tsis nyiam txov lwm tus txoj sia, tsis hais tus kab tus ntsaum mus txog rau tus tib neeg, tsis tub sab, tsis ntxeev siab rau nws tus txij nkawm, tsis hais lus dag, tsis hais lus phem, tsis hais lus dev, tsis hais lus tso ya, tsis haus dej haus cawv, tsis quav yeeb quav tshuaj, tsis quav yam uas muaj yees. Niam los ua zoo, txiv los ua zoo, ob leeg puav leej ua zoo. Hom niam txiv no ces thiaj li hu hais tias txiv ntuj ceeb tsheej, niam ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd, sawv daws tuaj yeem paub tau hais tias sawv daws yog hom niam txiv thib ib, thib ob, thib peb, thib plaub, yooj yooj yim li ntawd xwb.